Talsarnau. Dwi beth wedi clywed am hynna. Dwi'n abod Talsarnau dda iawn. Dwi wedi dewis taith o'r pentra i fyny tuag at y mynyddodd, wedyn lawr o'r topiach tuag at yr afon sy'n arwain tuag at y traeth. Ac o'n obeithio os di'r llanw'n iawn i gerdded ar y traeth yn ôl am y pentra heibio'r station ac yn ôl i'r pentra. Llawer o cerdded. Mae'r person yn fanwl iawn, ydyn nhw? Ydy, ac mae'r manylder yna yn ymestyn i'r pecynnau bwyd. Gynnau fechdana sy'n cynnwys ham a cymysgedd o gaws a moron. Reit iachus. A dwi'n gobeithio fan am llawer o lysieuwyr o gwmpas. Ryw atodiad bach di-bwrpas efalla fysa'r picnic i mi. Ynde, jyst rhywbeth bach mae rai chi fita, wrth gwrs, naturiol. Felly mae cael ei ormod o trimmings yn y picnic ddim yn rhywbeth i'w glodfori. Helo, croeso. A beth ydych enw chi? Jacob i fi. Jacob? Helo, Jess. Jeff? Yeah, Jess. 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 Haia, Karen dwi. Helo, sy'n mai Karen? Da iawn, diolch. A Gareth dwi. Helo, Gareth. A da ni'n dan daith bach rhwng Talsarnau. Ffantastig. Gareth yw yn tipyn o gymeriad. Fi'n credu chi weld oedd e'n cyn athro, achos sa'n mwyn cael stŵr wrth aros ar uwch yr orau fi'n credu sydd orau heddi. Wrth i Gareth rannu'r picnic, mae yna broblem. A stŵr ar ei ffordd yn barod. Sym bag, dy Sy'n fi. chi'n bach i gario? Na, Da chi'n gerddwyr profiadol? Da, sy'n chi'n bag? Mae'r olwg yna'n dweud y cyfan. Ac mae yna fwy o siom i ddod. Ie. Da ni'n mynd trwy chydig o bwb heddiw. A tywod glib felly. Reit, So mae hwnna'n di greu chydig bach o broblem. Ti eisiau cario nhw? Fi ddim yn credu oedd Gareth yn hapus gyda fy sgidiau, ond... Uh-oh. Na, ond un peth i ni'n gwybod am Gareth yn barod yw, mwy na thebyg mae ganddo mwy nag un bag. Unrhyw look? Newyddion da, dwi wedi cael hyd i fag. Fantastig, halleluia. Sa chi wedi rannu? O'n i rannu. Cario hwn. Ffwrdd o'n ni. Ffordd ni, gyfalwch wrth gwrs i ffordd, ynddo? Mae hwn yn beryg bywyd. Olia nath em gofyn iddyn nhw ddal dwylo i groesi'r hewl. Ond mae'n waith caled o'r cychwyn. Fi chwsyn barod. Ie, mae'n boeth iawn, Boeth rhaid ie. fi dynnu. Dwi'n... Mae yna all bach arall fan hyn. Reit. Mwy ar dion yn barod, boes. Ar ei ôl. Dychytun o fan hyn. Mae gennau... Mae'n surprise, mwy ar dion. Dwi wedi gwneud gin neis allan o hyn. So, gin mwy ar dion. Y trafferth y mwyar yw bod nhw'n amharu ar llif y daith. A mae gan Gareth hanes lleol i'w rannu gyda'r criw. Ffarm fan hyn o'r enw Gwndw, neu tyddyn bach oedd o. Ac oedd na ffynon bach yn perthyn i'r tyddyn y fan hyn yn y cae na. Wedi hen i flannu bellach. O, ffynon. Ond, ie. Ie, o gennau ffynon. Wanw. Oedd, bydd o'n i'n byw'n Turkey. Turkey? O'n i'n am 6 mlynedd. Ti eisiau fi cario'r bag nawr? O ie, go nes, ti'n moyn. Ydy o ddrwm nawr. Os ti'n cofio'n iawn, oedden ni tueddu wneud y math yma daith ar ddi Sul. Ar ôl capal bora ac un ysgol Sul am 2 gloch, os ti'n cofio'n iawn. Oedden nhw'n deithiau cyffredin iawn, oedden nhw'n gwneud androsodau gerdded. Milltir mewn i'r daith mae pentref bach cysglyd soar, yng nghysgod Bryn Caderfanner a moel ysgfar Nogod. Ie, mae yna un neu ddau bethau diddorol yn yr ardal, yn y rhan yma, felly fanna, capal sywar ei hun, sydd yn anffodus wedi cae. Mae hwnna'n bert. Di, mae o'n capal hardd. Ydy o'n dyw, Andy? Na, di o'n arwerth am hwnni. Na di cae fel hanes lot o capeli neu'n gwlad. Ffodus. Ie, Dwi'n gwybod anffodus. sy'n anffodus, mae angen fwy o dai na capeli, does? Wel, beth diw'n ddau byd yn di neb, na di mynd ormod o waith nesaf. Cofiwch, da ni'n sbio ar bentra fan hyn rwan. Lle does a neb yn byw yn barhaol. Ie. Neb o gwbl yn byw. Ma' hynna'n bechod. Tai had ei gyd. Wir. Felly mae yna gymuned bach di marw, does? Di marw. Mae un peth yn codi gwrychu'n cerddwyr o ddifri fel Gareth. Rheini sy'n mynd i stopio bob 2 funud i siarad. So beth ydyn nhw? Mae'n debyg i conkers, ond dwi'n gwybod sy'n beth nhw. Ddim yn gwybod am conkers. Beach, ydy fi. Iawn siarad os ydych chi'n gallu llwyddo i gerdded rhywun pryd. Ond mae yna rhai merched, dwi'n meddwl, unwaith maen nhw'n dechrau siarad, maen nhw'n stopio. Deren nawr Gareth, mae dynon hefyd yn gallu clebran wrth gerdded.
Mae gyda'n fod stopo yn... Reit. Pre-cops. Doch laen tag, ia. Ie, hang on. Fe fyddwn ni'n cael y dal gan llanw. Ar y ffordd. Mae Gareth am groesi'r aber ar ddiwedd ei daith. Ac felly, mae'n rhaid cyrraedd cyn i'r llanw godi. Byddwch yn walus fyny, mae chydig bach yn llithrig. Dwi'n gweld i'n mynd ar yn hun. O, pa i dweud hynna nawr. Ti'n iawn? Ie. Ie, dwi'n ffyn. Sgidia. Ie, y sgidiau. Dy benol di lyb. O, ti'n sylcian. O, sori, ti'n o'n wain am wrthyn. Gall neb ddweud bod nhw heb weld hwnna'n dod. O, Jess, di... Di cwmpa. Di cwmp... Na! Ie. Ar fy men ôl. Mae eisiau sgithiau iawn, does? Oes. Fi bod am Heina fatha- dro nesa. Fatha cerdded y fel marblis glyb, de, fa hynna. Ella na fi sy'n ei ffasiwn, ynde. A mae taith cerdded yn calygu yn symw, casgidiau go gall ar eich traed ac a bag ar eich cefn, o lia, ynde. Ie, bydd well iddyn nhw i feddhau, ond os dim rhaid iddyn nhw fod yn glyn am ei bicnic e. Wedi'r cyfan, cystadleuaeth yw hon. Reit, a bod ti'n hanner un, beth am gael rhywbeth bach i fita? Ie? Dwi'n lwgu. Oed, dyna fo. Ymhlith y bwyd mae Gareth wedi baratoi, mae brechdannau caws a moron a... Scotch eggs. Wya, Albanaidd. Mae wedi mynd yn bell i ôl reina. Ond a fydd yr arlwy yn plesio i gyd gerddwyr. Bob dim cartra. Bob dim cartra, bechdana, a dim yna Scotch egg. O, sgwrsio cartra. Diolch yn gartra yna, di. O. Mae wedi cael ei ddal gan y Scotch egg feistres. Mi o'n i'n gweithio y busnes yn hun efo kiosg, ond o'n i'n gwneud Scotch eggs y fanna. Fe allwch chi glywed y pwyntiau picnic yn diflannu drwy fusydd fel tywod mam. Mwyn torri ar sŵd y tymblwyd, mae Jacob yn newid y pwnc. So beth sy'n am fan hyn, de, Gareth? Fanna, hwnna oedd y brif ffordd i Glyn Cywarch. Cartre, Lod Harlach, Arglwydd Harlach. Ffindiau mawr o'r Kennedys. Ie. Waw! Oedd John F. ac yn arbennig, beth enw i? Jackie yn dod yma, yn eitha amal. Oedden nhw'n dod Oedd dod i fanna, oedd i mewn i'r plastig. Dychmyga, mae Kennedys di bod fan hyn. Diddorol iawn. Ond os oedd Jacob am weld y plasti, mae am mas o lwc. Mae'r llanw'n codi ac mae Gareth am symud ymlaen. Port Mirion o'n blaenau ni. Port May, o, yn sydd Reit o'n blaenau ni. Reit o'n blaenau ni. Ie, Port Meirion, lle sy'n llawn hanes a ffeithiau diddorol. Doch laen tag, ia. Ond dim amser gan Gareth i hel ffeithiau. Mae eisiau chwipio i gyd gerddwyr ymlaen gan fod na aber i'w groesi. Olwch. High tide. High tide. PM, de, heno. Heno. Da ni'n iawn am chydig. Chwarae teg i Gareth, mae e wedi bwydo nhw, mae e wedi rhoi chydig o hanes yr ardal iddyn nhw, cyn datgelu pinnacle y daith, sef yr olygfa, O, waw! sy'n sicr o ennill marciau iddo fe. A neis, ydw e? Lyflu. Lyflu. Un o'r rhesymau dros dewis y daith yma oedd bod o'n rhoi rhyw flas o'r ucheldir, dim llawar, da ni wedi dringo llawar er bod ni wedi dringo, ond da ni wedi bod dros hwnna i gyd, ynde, a bod ni'n gorffan y fan hyn efo olygfa'r môr, ynde, mae chydig bach o fôr a mynydd ydi. Hael hard ydy. Ydy. Mae o'n ydi, pan mae'n hael braf, mae'n ysam un lle i giro lle yma. Na, god. Lle gwell am baned dda. Ta'r picnic yn cynnwys flasg yn i'w, fel yr un sydd gan Gareth, er enghraifft. Falle dau a te tro nesaf, dy fe? Gyn i te, fydde'n neis cael paned fe. Fydd. Mae flasg aluminium, lle bod yn drwm, a 4 yn o'n drwm ofnadwy. Wel, dyna ni. Mwy o bwyntiau'n diflannu, fel y flasg mewn i'r bag. Falle mat picnic fyd. A dyw'r llanw ddim wedi helpu e chwaith. Mae wedi codi'n gyd na'r disgwyl, a dyw Gareth ddim yn gallu cwblhau'r daith fel mae'n dymuno. Mae'r llanw yn beth peryglus iawn a'r penderfyniad ydy bod ni ddim yn mynd i gerdded ar draws y traeth. Mae'r llanw ar y ffordd i fyny, mae'r dŵr chydig bach yn dyfn, mae fyny at dros Ben Glin. Ac oherwydd hynny, dwi'n meddwl y peth dwytha, a mae'r dŵr yn oerach. Sa di paco myddys i chwaith. Siom arall felly.
Ond mae gan Gareth anreg i'r tri wrth iddyn nhw gwblhau'r daith. Gai ddiolch i chi am fod yn gwmni difyr iawn. Heddiw dwi wedi mwynhau yn arw rhywbeth bach i gofio am y daith. Diolch yn fawr iawn. Neis. A mae gen i ryw syniad bach. Beth am i chi roed hawn i mi? Ie. A efo adra. A mi na i rhywbeth reit special i ni gyd. Gin fach. Bosib? Diwedd glo hapus felly. Ond a fydd Gareth yn hapus gyda'i farciau. Oedd y gymeriad bywiog yn sicr. Arweinydd cryf iawn. Ar y diwedd, mae'n mynd yn bosi. Ysgot check di gadael o lawr, dwi'n meddwl. Cawn weld beth fydd y marciau.